gɔɔydu. Thilɛ gɔɔy mi cia dɔŋ kä thilɛ gɔɔy mi ci yaw. A la̱rä ji̱ thilɛ gɔɔy nhiam mi cia dɔŋ. Rɛydu mi gɔaa kä gɔw cärku. Ɛ cäŋ bi nhiamdu rɔɔl ɛ wi̱cdu cɛ yic kɛn ti diaal thuk kɛn. Kuäär liŋ, ji̱n pɛl gɔɔy nhiamdu. Jakni rɛydu kä gɔaa kä papɛ kɛ putdä ni kut tin tekɛ biëël tin gɔw. Kɛ ɣöö ciɛ mi bi yaw. Cu nhiamdu ŋäth jɛn ce̱tdɛ kɛ gaak. Mi wä gua̱thdɛ cop bɛ rɔɔl ɛ kui̱ci. Cu rɔ liak i̱ tiek kɛ nɛy ti lenyi kɛ gɔɔy. Ti̱mɛ ɛn ɣöö ci Kuoth nɛy diaal cakɛ päär. Ti̱mɛ ɣöö ci Kuoth naath bi luk kɛ nhiëmkiɛn. Ba rɔm ɛ luk kɛ lätkɛ. Gɔɔy nhiam cɛ bi tekɛ ji̱ kɛɛl amɛ dɔŋ. Gɔɔy in thuɔ̱k tëë lɔc raan. Min ci bi yaw kä ci bi dɔŋ. Cu rɔ liak kɛ gɔɔy nhiamdu. Ɛ mi la bath ɛ kui̱ci. Gɔɔydu a la lɔcdu. Ɛ jɛn bi ji̱ luäk ɔ. Ɛ jɛn in bi cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl cɛ ji̱ dee mɛt gak. Ɛ gɔɔydu te rɛc ɔ.